wasallam. Apalagi kita sebagai umatnya, sebagai umat yang selalu mendapatkan doa daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, rahimahullah ikhwani, kata baginda Nabi, semoga Allah merahmati daripada saudara-saudaraku. Dalam riwayat lain, ana mushtaqun ila ikhwani. Dalam riwayat lain baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku rindu kepada saudara-saudara. Kata sahabat, wa man ikhwanuka ya Rasulullah? Alasna ikhwanuka ya Rasulullah? Apakah kami bukan saudaramu ya Rasulullah? Dijawab oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, antum ashabi, kalian adalah sahabat-sahabatku. Wa man ikhwanuka ya Rasulullah? Kalau begitu siapa saudara-saudaramu ya Rasulullah? Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, alladzina ya'tu min ba'di yu'minuna bi wa lam yarau. Mereka yang datang setelah aku, mereka beriman kepada aku, tapi mereka belum pernah memandang aku. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa mereka? Mudah-mudahan kita termasuk golongan orang-orang yang didoakan dan dirindukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita sebagai umatnya baginda Nabi Muhammad yang dirindukan oleh baginda Nabi Muhammad, tentu kita rindu ingin memandang wajah daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau seandainya hijab pada saat ini, hijab kita dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita mungkin akan timbul dalam hati kita rasa senang, rasa gembira dengan memandang wajah daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, kemungkinan besar juga dalam hati kita akan timbul rasa malu kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita malu kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Karena tingkah laku kita, karena perbuatan kita hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang sudah jauh dari apa yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Bahkan naudzubillah di zaman kita sekarang ini, seperti dikatakan oleh Imam Syafi'i, na'ibu zamanana wal 'aib fina. Kita ini sering mencela zaman. Oh, zaman sekarang sudah hancur, zaman sekarang sudah zaman edan, zamannya maksiat. Padahal zaman ini tidak berpengaruh, tidak punya salah apapun, kata Imam Syafi'i. Yang punya salah itu kita manusianya, yang sudah terlalu jauh dari Allah Subhanahu wa taala, yang sudah terlalu jauh daripada ajaran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita yang sudah rusak, manusianya yang sudah jauh daripada jalan yang ditentukan oleh Allah, yang digariskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dulu para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka selalu taat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka selalu menuruti apa yang diperintah oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun dan dalam keadaan apapun dan kapanpun dibutuhkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka siap 24 jam untuk bisa membantu perjuangan daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ada seorang yang baru menikah, belum sempat menikmati malam pertama, tahu-tahu sudah diajak perang oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau antum gimana? Baru nikah, baru qabil tuh siang harinya, malamnya sudah diajak perang oleh baginda Nabi. Kira-kira ikut perang apa terusin malam pertama? Insya Allah milih malam pertama, langsung bikin izin sama Rasulullah. Ya Rasulullah, aku izin. Kenapa? Baru jadi manten ya Rasulullah. Minal hadirin. Ya, minal hadirin saja ya Rasulullah. Pasti kalau kita begitu. Tapi sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam siang hari baru menikah, malam hari diajak berperang oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, berjihad oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ditinggalkan istrinya, ditinggalkan malam pertamanya untuk bisa mendapatkan ridho daripada Allah dan ridho daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian
Para sahabat Nabi juga saking kuat iman mereka kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apapun yang diperintah oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam akan selalu ditaati oleh mereka. Seperti halnya Sayyidina Bilal bin Rabah, beliau katakan, kalau jangankan kami disuruh perang oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata sahabat Bilal, seandainya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menggali parit, kemudian beliau isi dengan kobaran api, kami disuruh untuk terjun ke dalam kobaran api tersebut, kami akan lakukan, karena menurut dengan perintah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang imannya sangat-sangat tinggi, sangat-sangat hebat. Mereka beriman kepada Allah, beriman kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mereka menyaksikan langsung baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka makan bersama baginda Nabi Muhammad, mereka duduk bersama baginda Nabi Muhammad, mereka sholat jamaah dengan baginda Nabi Muhammad, mereka berjihad bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, itulah hebatnya para sahabat Nabi, sehingga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis beliau, seandainya satu sahabatku, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, berinfak satu mud daripada gandum, dan kalian berinfak satu gunung Uhud dari emas, niscaya akan lebih berat timbangan amalnya para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hadirin wal hadirat, saudara-saudaraku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu tatkala hijab misalnya dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala, akan timbul rasa malu kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena kita sudah jauh daripada apa yang diatur oleh beliau baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan umat di zaman sekarang ini, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sangat-sangat jauh daripada baginda Nabi Muhammad. Marahlah mereka lebih dekat kepada maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana tidak, semua maksiat umat-umat terdahulu ada di zaman atau pada umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, umatnya baginda Nabi Muhammad membunuh seperti yang pembunuhan yang dilakukan oleh umatnya Nabi Allah Adam, Qabil dan Habil. Umatnya Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada juga yang naudzubillah melakukan seperti halnya yang dilakukan oleh orang kaumnya Nabi Allah Lut alaihi salam, LGBT dan lain sebagainya. Umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mencuri ada juga seperti yang dilakukan oleh umat-umat terdahulu. Semua umatnya baginda Nabi Muhammad ini maksiatnya komplit dari zaman Nabi Adam sampai zamannya Nabi Allah Isa alaihissalam. Insyaallah maksiatnya juga ada pada umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, karena berkat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita tidak langsung diadab oleh Allah Subhanahu wa taala seperti umat-umat terdahulu. Jikalau umat-umat terdahulu tatkala mereka bermaksiat kepada Allah, melanggar peraturan Allah Subhanahu wa taala, mereka melanggar aturan yang diajarkan oleh nabi-nabi mereka, apa yang terjadi kepada mereka?